Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Muno mdera la Chifi Zingalume muno mboma la Chadiza ku Eastern Province. MP wakuno kuchadiza ni Jonathan Daka amene alunamiza boza mtsogoleri wa UPND. A president akainde chilema kuti kuchadiza wapereka chitukuko. Lomba akameramani bwerani. Apa. Mwapaona paka bridge aka. Iyi bridge ya mkanga Daka amene ali MP wakuno kuchadiza kuti akoze a Jonathan Daka. Apa. Bwerani akameramani uku. Bwerani. Apa. Utanthauza kuti chitukuko cheni adaka chamakanga kuti apereke kuchadiza. Onani uphanyika, onani kopa ndi bwino, onani bwani ukwaona president kuti ambiri vanthu adzamwalira kamba ka adaka. Onani MP koma alipo alukango kwanza aka bridge aka ukanga. Mwakaona nutenga mtengo lomba nubwero ikapo lomba vanthu adzamwalira. So kuchadiza ukamba kuti mu 2026 sadza votera phungu wa nyumba ya malamulo amene alipo. Sadza votera boma la UPND kuno kuchadiza. Aukambiratu kuti ayi onani bridge vanthu ambiri adzaferapo apa kufa. Now nukatenga mtengo MP amene ali Jonathan Daka nukaika apa ndiye chitukuko cha UPND ichi. Ndiye chitukuko cha Daka ichi. So kuchadiza kuli vanthu amene ali okwiya nazo malochita MP. Nuphanyika bridge, uphanyika. So uyu msewu upita kutafera nsoni. Iyi bridge ni kavumo. Mwafunse mwa president mumfunse Daka kuti Daka kodi uja kavumo kaja kamtsinje kakavumo ukadziwa akuuzeni kuti chinapangitsa kuti vanthu aleko kugwiritsa ntchito uyu msewu mchani onani onongeka. Akameramani bali kama bwani kuno onanso apa iyi bridge yophanyika yapo alukanga MP amene alunamiza boza mwa president akainda kuti no ine kuchadiza napereka chitukuko. Kuchadiza chitukuko kulibe under Daka 2026. President ni new, MP ni new, council chairperson ni new, makanselazi ni new, maboho ni new, maskuzi ni new. Muno niriri ni mwa Chifi Zingalume kuno kuchadiza Eastern Province. So tinali pano pa makina ukuza anda president akainde bwerani akameramani muluona onani mene palilia bwerani kuna kameramani bwerani kuna kameramani muluona ukango sevenza MP angotenga ndalama za ulere kulusaka ali mimba nete parliament hakuna mizana president akainda no inengwira ntchito sagwira ntchito MP kuchadiza samudziwa, MP kuchadiza samfuna. So 2026 takamba kale kuchadiza kuli new MP, kuchadiza kudzakhala new council chairperson, kuchadiza kudzakhala manyu councillors. Chitukuko sikulusaka kumidzaliko wanthu, kumidzi kuli wanthu wanzeru. So ife tinali pano ukuza na president akende kuti MP alipo nchima akachoka zinga alibe chitukuko samfuna wanthu. Uyu msewu upita kutafera nsoni uko gomba nanga sakhala mzambi ya wanthu ise kopana aone wanthu kopana basi. Muno mdera la Chifi Zingalume muno mboma la Chadiza ku Eastern Province. MP wakuno kuchadiza ni Jonathan Daka amene alunamiza boza mtsogoleri wa UPND. A president akainde chilema kuti kuchadiza wapereka chitukuko. Lomba akameramani bwerani.
Apa mwapaona paka bridge aka. Iyi bridge ya Mkanga Daka amene ali MP wakuno kuchadiza kuti akonze a Jonathan Daka. Apa bwerani cameraman uku, bwerani apa utanthauza kuti chitukuko chenicheni adaka cha Makanga kuti apereke kuchadiza. Onani uphanyika, onani kopani bwino, onani bwani ukwaona president kutambiri vanhu adzamwalira kamba kadaka. Onani MP komaripo alukango kwanza aka bridge aka ukanga. Mwakaona nutanga mtengo lomba, nubwero ikambo lomba, vanhu adzamwalira. So kuchadiza ukamba kuti mu 2026 sadza votera phungu wa nyumba malamulo amene alipo. Sadza votera boma la UPND kuno kuchadiza. Aukambiratu kujayi onani bridge vanhu ambiri adzaferapo apa kufa. Now nukatenga mtengo MP amene ali Jonathan Daka nukaika hapa, ndiye chitukuko cha UPND ichi, ndiye chitukuko cha Daka ichi. So kuchadiza kuli vanhu amene ali okwiya nazo malo chita MP nuphanyika bridge uphanyika. So uyu msewu upita kutafera nsoni. Iyi bridge ni kavumo. Mwafunse mwa president mumfunse Daka kuti Daka kodi uja kavumo kaja kamsinji kavumo ukadziwa akuuzeni kuti chinapangitsa kuti vanhu aleko kugwiritsa ntchito uyu msewu nchani onani onongeka. Akameraman bali tama bali kuno ona samba bridge yophanyika yapo alukanga MP amene alunamiza bodze mwa president akainda kuti no ine kuchadiza napereka chitukuko. Kuchadiza chitukuko kulibe under Daka 2026. President ni new, MP ni new, council chairperson ni new, makanselazi ni new, maboho ni new, maskuzi ni new. Muno niriri ni mwa Chief Zingalume kuno kuchadiza Western Province. So tinali pano pa makina ukuza nda president akainde bwerani cameraman muluona onani mene palili yako bwerani kuna cameraman bwerani kuna cameraman muluona ukango sevenza MP angotenga ndalama za ulere kulusaka ali mimba nete parliament akuna mizana president akainda no inengwira ntchito sagwira ntchito MP kuchadiza samudziwa, MP kuchadiza samfuna. So 2026 takamba kare kuchadiza kuli new MP, kuchadiza kudzakhala new council chairperson, kuchadiza kudzakhala manyu councillors. Chitukuko sikulusaka kumidzi aliko vanhu, kumidzi kuli vanhu vanzeru ka. So ife tinali pano ukuza na president akende kuti MP alipo nchima akachoka zinga alibe chitukuko samfuna vanhu. Uyu msewu upita kutafera nsoni uko gomba nanga sakhala Mzambia vanhu ise kopana aone vanhu kopana basi. Tikwamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.